Dumelang metswallenyana, tsatsing lena re tlo ithuta ka ditholwana. Please remember that flashcards are available for printing so that bana kapa bahlokomedi le batho ba baholo ba kgone ho tswela pele ka thupello. Re tlo etsa bonngwe le bongata ba ditholwana ha re utlweng he. Mona ke apole, ha di le ngata ke diapole. Pere, bongata ke dipere. Lehapu, bongata ke mahapu. Morara, bongata ke morara. Perekisi, bongata ke diperekisi. Banana, bongata ke dipanana. Torofeie, ditorofeie. Ena ke feige kapa difeige. Monokotshwai o le mong, menokotshwai e mengata. Lamunu e le nngwe, dilamunu tse ngata. Kwepere e notshi, dikwepere tse ngata. Sirilamunu e le nngwe, disirilamunu tse ngata. Phopho e le nngwe, diphopho tse ngata. Mango o le mong, dimengo tse ngata. Cherry e le nngwe, di-cherry tse sehlopha kapa tse ngata. Pineapple e le nngwe kapa di-pineapple. Prumu ka bongwe, diprumu ha di le ngata. Apolokoso, di-apolokoso. Ho lokileng ha metswallenyana re tla bonana nakong e tlang. Please don't forget that this lesson is available in flashcard format and you can email me on tidy@gmail.com to get yours. Ho fihlella nakong e tlang. Bye.